Tuzing hun pha hong pia Topa in ah minthanna ngah ta hen. Shalom. Shalom kici ni ei, shalom. Ka khua uah pawlpi nih om in ah, AG ten ah a pawlpi min pen Shalom ci. Tua leh a kikhop uh ciangah kinohset un ah, Shalom ci-a kinohset ahih ciangah Tuiphum upa pa khat in eng lua. Ei zong i kimuh teh Baptist Church ci ding a cih dan a maw. Ok. Khai le, tuni taklam tentan ka na cancel mai a, ahi zongin ah tuzing sangin ah ka nawt zawh tantan hong nawt to ning in ah, a vang nei khangno cih sermon nihna dingin ah ka simnop Lai Siangtho, Timote masa a lian 4 a neu 7. Timote masa a lian 4 a neu 7. Pasian deihna tawh a kituakin na nuntak zawh nadingin na kisin in. Pasian deihna tawh a kituakin na nuntak zawh nadingin na kisin in. A kammal zangin ah tusunin mimal kim Topan hong hopih ta hen. Kisin, training cihna hi in ah, leitungah a lawhcing khat, ahih kei leh a vang nei khat, min kidawk khat, a tangthu na kal lecin, mite theih ma-in ah, mite muh lohna ah kisinna nasia taka a neite hi ding hi. Kisinna nei loin mipi mai-ah a dawk leitungah kuamah om lo hi. Gentehna in galkap ahi zongin, boxing ahi, cing khangno na hih theih nadingin, mi muhna ah a lawhcing na suah theih nadingin, mi muh lohna ah na hun zatin, tusun in ah nang hong to gige ahih lam kiphawksak nuam hi hang. Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ta hen. Tua ahih manin ah na khempeuh ah kisil lo a, lawhcinna le gualzawhna a ngah khat zong om lo a. A gentehna in pastor sem nuam na hi a, Pasian nasem nuam na hih leh zong kisakkholh kul a, kiginkholh kul a. Lai Siangtho tawm khat beek lot ngah kul sa mai ve. I gama CBC, Chin Baptist Convention tenah CMC mission 100 a khah lai-in ah, mi khat in ah Lai Siangtho tang 100 a lot ngah kei leh sawl vet lo hi. Kisakkholhna in ah hong gualzosak hi. Kiginkholhna in ah hong lawhcingsak hi. Tua ahih manin ah na khangnona sungah mi lawhcing khat na suah theih nadingin bangzah kiginna nei na hiam? Pastor sem in Lai Siangtho tang khat zong lot ngah loin, pulpit mai pana sim nuam in, Paul uh laisak a nihna ci-in a lemlem leh mu lo ahih ciangin sak leh lo hi taw ei ci. Ama zon pen a muh loh ciangin Paul uh laisak Thessalonika nihna Piancil pana a lem le mu vet lo. Guai sak leh lo hi taw ei ci. Pasian itna thupi napi-in kisakkholhna om lo cihna hi. Kiginkholhna om lo a, kisinkholhna om lo cihna ahi hi. Tua ahih manin tu sun a ka thu masa dingin a vangnei khangno i suah theih nadingin na nuntakna sungah kisin in cih hih kammal Topan hong ciahpihsak ta hen. Nambat khatna ah Paikhiatna a lian 4 a neu 2, na khut sungah bang om ahi hiam a ci hi. Amah in ciangkhut a ci hi. Ute naute, tusunin i khut sunga om i tel hiam? Na khut sunga om na tel kei a, mi tawi teng na en kawikawi leh lawhcing lo ding hi teh. Nangma khut sunga om tawh Topa nang hong makaih ding hi. Lai Siangtho sunga mi lawhcingte pen a khut sunga om na kibang lo a, Mosi khut sungah ciangkhut om a, Gideon khut sungah namsau om hi. David khut sungah saili om a, Samson khut sungah lakhaguh om hi. Na khut sungah om na thei hiam? Mi pawlkhat tenah guitar siam khat in hong zut leh guitar siam nuam kei pongmawk. Ahih kei leh khat in langsa hen la siam pian leh amah zong lasa ut pah in. Ahih kei leh thugen siam khat hong pai leh amah zong thugen ut in. Tai kawikawi, tai kawikawi ahih manin ama i nuntakna sungah matut zawh khat zong a nei lo khang tampi tak om hi. Mi a en ken, nang khut sungah bang om hiam? Tua na tel mahmah kul ahi ve. Amen. A taktak a en pen la kisa leh tua bel ne lei, thu kigen leh tua bel ne lei cih khawng nei in no bang thau tawh kang tua. Ni cia thau maw? Pesi maw? Kha Siangtho bel hi mah, a yang a masa a talent tawh zong kisai mahmah hi. Na talent lo khat na mai cianga pen Kha Siangtho in hong ompih ta zaw a nel thei lo ahi ve. Nang na khut sunga om tel lo na hih cianga ahi lo teng mai kawikawi, mai kawikawi. Mi pawlkhatte pen keyboard zong tum thei, a bass zong tum thei, a lead zong tum thei, worship zong pai thei, thu zong gen thei, a yang lawhcinna om lo. A veka na siam kul lo, na khut sungah a om pen tel ta in. Amen. Khangno lawhcing khat na suah theihna dia tua thupi mahmah hi. Amah talent tawh zong a kisai dan pen, Lee Phiu bang pen amah la siam mahmah ahih cianga Kawl zawl la sa ta le nel kei ahi ve. A khangnote tha ngah lua ta kilok ziahziah kei. Bang hang hiam cih leh aman ama khut sunga om tel ahih cianga tua zang ahi ve. Tun gentehna in kei pen tintan hong piasak leu cin, Pasian hehpihna tawh nai nih nai thum pen zun tha lo sa a hong nawtsuak zo kai ve. A yang langsa sak leu cin pen hong lem hiau lo ding hi. La ka siam loh dan pen Halleluiah chorus la kisak lai-a a sa lo dinga lenglang kikhah. Sia aw, hehpihna tawh nang hong pah dah in, i sak veve hoih nuam hang ci uh ahi ve. Kizo mahmah lel ing. Bang hang hiam cih leh ka khut sungah om lo cih pen tel ka hih cianga, hi mah ei, no a siamten va sa uh la, ken an na huan ning ei ci pah ka hi. An huanna kuamah lenglang khah lo. Tua ahih cianga nang talent lopi khat na maite dong kholh in ah mite mit ah dong ahi ve. Nang la kigimsak mahmah in hansuak zaw lai. Ka khuapihte ka tuk kikhawm in ah, a ciah cianga lawmten tha na ngah na a cih leh, thei kha ngei, a gente la hehsa gen, a ngaite la hehsa ngai a cih leh, nang la hang nuam zaw lai, a a ngaite lah baih tuan lo. Tua pen bang hang hiam cih leh na khut sungah om thei lo hi teh. Ciang khut nih nih thum thum tawi kul kei, nang khut sungah om pen tel ta in. Amen. Pasian in ka khut sungah bang hong koih hiam, tua lo tawh leitungah lawhcing khangno, vangnei khangno cih pen piang thei ngei lo. Tua ahih manin ah tu sun a i tel dingah Pasian in Gideon tungah namsau pia hi, ciangkhut pia tuan lo hi. Mosi tungah ciangkhut pia a, saili pia tuan lo hi. David tungah saili pia a, lakhaguh pia lo hi. Samson tungah lakhaguh pia hi. Pasian in nang na khut sungah bang hong pia hiam, tua na tel mahmah leh na nuntakna sungah na lamet loh zah donga vangneihna, lawhcinna Topa'n hong tonpih ding hi. Amen. Na gei-ate na hopih aw, lawm aw ci aw. Ei a lopi tawi nawn dan hi ci aw. Amen. Amen. A worship nam nai kei leh zong Pasian phat cih pen hih lai-a pen talent neite phat ding hi na, hih lam pan nang na diang zaw ding. A hih lam pai tektek kul lo. A hih lamah pen a ciang a khut sunga worship a neite hong diang ding ahi ve. Ei, i khut sunga worship a nei lote pen i tuttutna pana tung dian vai dian ding phamawh lo. Tua pen nang khut sunga om na tel loh cianga khangno pipi pen mi nong nuihsan in, mi mit dong in ah nang pen mi lakah ta zo lo na hi ve. A yanga nang kitulmawh mahmah in na khangnona pen nak hehpih huai lua. Na khut sunga om tel ta in. Tua pen kha lamah ka genna hi a, ci le sa zong tua dan mah hi. Gentehna in ah singno a uk mahmah khat in ah hih lai-ah mehkanna khatah lut leu cin na khantawn in ah na hin gim mahmah ding hi. Leitung nasep i cih zong tua dan mah hi a, workshop om a, engine khuai om a, mehkan om a, ansai om a, singno suan om a, mawtaw nasem om a, tuate lakah zong nang khut sungah Topan bang hong koih hiam, tua na tel kei leh nungta zo lo ding, na khantawna sum leitawi-a mangbang ding. En pen i khut sunga om ngaihsut loin a senpipi na lutin a pi lote pusuak in. I boss te i maipai ngah kei leh pusuak, hih lai-ah aksa ten, hih lai-ah kuang sawp, hih lai-ah workshop a lut nuamsa lo, hih lai-ah piang zel. Na khantawna suktai, totai, kawitai na hih cianga lawhcinna na gen ding bangmah om lo, matutna bangmah om lo. Na khut sungah bangmah om lo, nasep na neih loh teh nang zong a man hi lian ta. Tua hih ciangah na khut sunga om tel mahmah lecin, an mehkan a uk mahmah khat pen mehkanna ah kum 3 bang om henla, tua panin Malaysia panin a Kawlgam ciah leh Malaysia ah a zian a khutsiamna letmu pingia khempeuh pen Kawlgam a dingin a company paisian khat hi ziau lel maw. Malaysia na workshop pai, na workshop siam mahmah teng tawh Kawlgam a ciah lecin, mawtaw a kizat laisia, cycle a kizat laisia, setbing a kizat laisia, na ngan ngawl lo ding hi pah lian nai. Ei pen i khut sunga om bang hiam ngaihsut loin suktai, totai, kawitai in Ko kiangah ihmut cim kei lua, no lamah kong piang dia. Ko kiangah nipi ni op kingah lo, no lam kong piang dia. Piang kawikawi, piang kawikawi. A sawnna ciangah a kum 10 ah na pai hang, na khasum lo ngal, na ngah letcian bangmah om lo. Tua ahih manin khangnote, na khasum hi kei, na letcian dih pen na letmuhpih ngia hi. Amen. Amen. Na khut sungah Topan bang hong koih hiam? Tua ngaihsunte ta inla, tua mun pen a phuakhah pia inla, deihtakin zui o. Topan a lawhcing khangno hong suaksak teitei ding hi. Tua Topa khut bengin a pahtawina pe siasia ni ni guai. Amen. Gentehna numeite bang pen a lah piansai om ahi ve. Tua a lah piansai ah i lut cianga khasum san na dih beka lut lo dingin khutcin kikoi ci zep hiam? Mi khecin kikoi ci tan hiam? Lu koi ci sawp uh hiam? Sam koi ci phiang hiam? Koi ci kawisak hiam? Na khasum pen na nek tawm hisak inla, tua na ngah pilna pen na khang a ding hisak lecin, a tawntunga mi sila hi lo ding na hi ve. Tuni-a mi sila pen ni khat ni teh a boss hi ding na hi ve. Amen. Tua ahih ciangah khangno lawhcing le a vangnei khangno suah theihna dia pen kisakkholhna le kisinkholhna thupi mahmah hi. Joseph in ah Egypt a an hawmpi a suah theih nadingin Potiphar i khut sungah sala a om lai-in aman management teng sem khin ta hi. Siman khankhuai muh teng amah siam khin ta hi. Tua ahih manin hih lai-ah Malaysia a refugee danin kituat kenla Topa in Potiphar khut sungah Joseph training a piak bangin ka training kahna hi cih lungtang pai lecin. Tua ahih leh ni khat ni ciangin sal dinmun pan suakta in pi na ngah dinga, pu na ngah dinga, boss na ngah tektek ding hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ka khut sungah bang om hiam? Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ta hen. Amen. Biakna lamah lut leuleu leng hih lai-ah a dingte zong nang i khut sungah om penpen khahsuah ken. Khatkhat ten music hong tum ciangah tavuan a yah tawh hong tum in ah siam mahmah napi in tha kingah lo ahi ve. Khuadak kawmkawm a pi ke hai kawmkawm a hong tum in ah a timing khial lo napi in a yang tua lai munah van guah zu thei lo ahi. Ngaihsun khial ken. Music na tum zongin Saul sungah kha gilo zong nang tum music tawh tai thei ahi lam telin khahsuah ken. Tuni a kikhawm khat zong pen nang music tumna tawh tha ngah thei, lungdam thei, maitai thei. Worship makaite zong pen meta sanit tawh pai lua ei ve, ei mite pen. Hymn la dawng khat sa ding, worship dawng nih sa ding, praise dawng nih sa ding. A tawntunga meta tawh pai den kei, kilamdanna khat zong om lo. Meta tawh pai ding hi loin nang thu ngen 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 dingin Topan tuni pen praise hong piak leh a praise tawh deihtaka nawt lel ding. Hymn hong piak leh hymn tawh deihtaka nawt ding. Worship hong piak leh a worship tawh deihtaka nawt ding. Meta sanit hi lo ding, tunglam pana metat ngai ding. Amen. Tua hileh nang tungtawna mi lungdam kei mawk leh Lawm aw, na nasep khawl inla, i pawlpi ah nang worship hong makaih in ci-a, khasum khawng paipai ding ahi. Ei bel meta sanit vive. Hih tang khat le sak kik, kisak khit teh khala pai ni aw, ci zawzen. A khala pai ding bang ma gen zawzen. Tua Kha Siangtho nasep ding ma gen theite zong ken pil sang. Kamsatna nam khat ah ka tuat ahi ve. Tua ciangah ko evangelist te bangbang in crusade ka bawl uh ciangah khua khat le khua khat ah la a kia pen kibang lo ahi. Hih lai-ah praise kia thei, pam ah worship kia thei, a pam ah hymn kia thei. Hih lai munah Topan bang tawh hopih hiam? Thu ngen ding. Tuni a worship makai dingte, tu mah ni nih ni thum lai-in thu na ngen le uh cin, na lungsimah hong suaksuak la khat pen, hong nosuak khat pen sa le uh cin, mipi tungah hong tui lel ding ahi ve. En pen ball pen khat tawh, laidal khat tawh, nu bang sa masa leng a hoih tam aw, tua ci lel ding a. Tua khit teh tua ci ni aw. Khauh nih khawng vat ni. Tua pen ute naute ngaihsut tang mahmah. Hehpihna tawh zui o, a vang nei khangno. Awng ziahziah ni ei, a vang nei khangno. A lawhcing khangno i suah theih nadingin i khut sungah om thupi hi. Amen. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Nang khut sungah pen hawmthawh se ken. Mosi in a tawntungin a ciangkhut van a, a piangna lamdang kilamdang den hi. Khatvei van Nalgun sisan suak. Khatvei van San Tuipi kikhenkham. Khatvei van suangpi pan tui phul lel hi. Na khut sungah om pen khahsuah kenla, tua mah vanvan lel lecin a piangna lamdang kilamdang ding hi. Amen. Tua pen thukhatna ah kong gen nop ahi. A nihna ah Johan a lian 4 a neu 13na ah, hih tui a dawnte a dangtak kik ding a, keima piak tui a dawnte a dangtak kik nawn lo ding hi. Leitung tui a dawnte pen a dangtak kam thei lo hi. Mi pawlkhatte in a leitung tui dawn kha ahih manin a sam kilsak mamsak, zantang zel, kilsak zel, a khut cin bawl zel, a khut mul hi zaw zen kei na. A khut cin bawl zel, a mit mul bawl zel, delsak zel, a yang lungkim thei mahmah loin, nik le puan zong laihlai ta le a lungkim thei ngiat lo pawlkhat om in, kikhawm ding bekbek pen a nik bang nga vei laih zen ahi ve. Khat teng limlangah ki-en, tha ngah lo suah, khep man lo koih khat la leuleu teng. Lemote ei ci leuleu. Khat la leuleu teng. A tua bang tawh kong ciang tung khin pen a lungkia hi zen ahi ve. Khat la leuleu zawzen zawzen mahmah. Tuate pawl pen kuate hiam cih leh leitung tui dawn kha ahih manin a dangtak a kam thei lote. Tulaitak bang pen Kawlpi ah mitkhu tawm hong pian dang nak leh teng 3 hi ta zen ahi. Ngaihsun thei leng an tangip nih zo hi ven. Lawmten khutcin khawng bawl mawk behlap kei. Dawika bang zelzal kei. Kikhawm ding bekbek pen dawi ka bang zen a. Pasal la sungah kihoihsak dan dawm lo, lampai dan zong man lo. Tulai nungakte na sam uh sansak, tangsak, kawisak. I sak theih loh teng zong a om om lai viu. Khatkhatte pen leitung tui dawn in ah kihoihsak lua mahmah in, lungkim cih om loin kizep thei kizep mawh a kizem in, khedap 1000 tawh. Tuate pawl bang pen a ut taktak uh mi na dim khin phikphet dingin tuate amah nunglut ding. Pawlkhatte ut dan pen sumbawm khat a le nuai a tep ding. A khut bangte kizep thei nawn lo. Khuado zinga vok gawh bang peuhmah. Vok kemsa bang zawse. Kilehngat zawse. Pai zong pai thei lo. Zawzin, nang bang dan thuak na hia? Tuate pawl pen a sumbawm va sutil la, a zi thong lecin bangmahpi zong om khol lo. Samsih le tohpat khawng om lel in ah. En sum a sapi khawng i sak leh muksan za bei bang khat khawng na om leng la. Tua pen pulpit ah tenah Topa na en in a ciang tua Topa mahmah amau a lungsim om lo a muksan za tawh. Worship sungah na i ci kei maw? Kuate hiam cih leh leitung tui a dawn khate hi. Jesu piak tui a dawnte pen a silh bangbang tawh lungkim hi. A neih bangbang tawh lungkim hi. Amen. Tun Jesu piak tui a dawn lote pen kikhop tuahteh. Tuni-ah a nung lamah tua nu tente na mu hia hong kici dih. Tuate maw Kawlgam pana vaikhak hin maw silh khat teng nih ci zen hi. A sa bang lawng leng maw zen. Sia Thang Lam Mung thugen peuhmah a lungsim uah om vet lo. Na dawn tui bang hiam? Na dawn tui in nang lungkim nang pia hi. Jesu piak tui dawn ta hi. Amen. Na giate khat a na opio lawmawng telsiam ta ing ci aw. Mi pawlkhatte pen a suah tunga a vom hiuhiau pen piangsak sawm maw kai. Na kidawm buau, Pasian bawlsa na khat tua no bawl kul lo. Kei bang awl lai-a ka zak dah mahmah pen hihte nuh lecin na ci ngo ding a cite bel a hong ngiat hi mai ing. Pasian bawlsa khat amau lumlet sawm cih limlim bel. Pasian in mi khempeuh a ngo ding a bawl lohpi, a vom hiuhiau a bawl om. Tuate zong a melsia i tuat lo ngiucha. A kangah a bawl om ei, a ngo hiuhiau ah a bawl om ei. Tua hi ciangah na tel dingah tua na suah tungah na original pen na lungkim kei leh leitung tui dawn kha na hi ve. Tua original phiuh sawm kei o, Michael Jackson zong a original a phiuh sawm a, kum 100 val nungta nuampa kum 50 a si ve leh. Tua a vom hiuhiau pen a kan kul loin a vom suai khat tawh na kimu ding a thupi lel. Amen. Hoihtak na ngai vo, a meta tong hilhilh kai ve. Tua a vom kim lai pen a kang kul loin a vom hiuhiau a suai mahmah khat tawh kituak peuh lecin budget bei nawn lo ahi. Na kan ciang bangah a man hoih hong sa lo zaw thamtham. Tua original a suai khat mu ziau lecin sum tawm bei hi lo maw? Amen ci uh. Cihtak mahmah hi aw. Tua hi ciangah ute naute, Lai Siangtho sungah leitung thu ah leitung tui a dawn khate pen a dangtak kam thei lo ci maw? Lungkim thei lo. Indianapolis a nupi khat pen pasal 28 vei nei a ci. Kum 68 a phakin pasal 28 vei nei khin a, khat neih sawm lai hi ci. Bang hang hiam cihleh leitung tui dawn kha ahih manin a lungkim zo lo hi maw? Samaria tuitawinu in ah pasal nga vei nei a, a hiang Jesu in tua na neih zong na pasal taktak hi kei ci lai ahih teh guk cihna hi. Leitung tui na dawn le na lungkim thei lo ding. Mi enga thamang ding. Mi haza a thamang ding. Na ihmut nuam lo ding. Na ankam lim lo ding. Mi lakah maingal zo lo ding. Tuni-in khangnote aw, i dawn tui in ah Jesu piak tui hi ta hen. Amen. Kha Siangtho in ah hong hopih ta hen. A mi bel a man taktak hi in, a hiang a min hong gen kei ning in. Teci pang khat hi, teci pan nang hawm sawl le. Ei mi mihau khat i tanu hi in ah, tua pen a neu lai in ah a sanggamten melsianu, melsianu ci in ah ko, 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 ko ci. Amah zong a lungsim kisia lua ahih manin a sanggamte in ah numei pipi vom ngiaunguau, pasal zong mu zo kei ni teh, nungak lecin bang suak ding na hiam ci-a koko ahih ciangin, tua le a pa in ah amau inn pen that thum hi in, zan a zan zun tha dinga ka pusuah uh leh ka balenda pan uh a ka tanu pen a tuak dinga na kithawi ci mawk a, lap lian ci. Tua le a nu tawh bawh phei in ah, "Bawi aw, bang lungkhamna nei na hiam? Nikten puansilh sapa hong koih ka hiam? Gilkial dangtaka hong koih ka hiam? Bang hanga nang hih zah a balenda pana tuaka kisihbawl sawm na hiam?" ka cih leh, ka tanu hong kap keuhkeuh in, "Pa aw, si nuam zaw ing. Ka sanggamten hong guallelsak lua. Hih bang mel hong ci den, kei numei hi lailai," ci-a a mel hanga balenda pana a na tuah sawm ci mawk ahi. A nu le a pa in ah tua nu kiangah, "Bawi aw, lunghimawh ken. Na nu le na pa in ah khut ngah in ah thupha kong pia ding uh a, Jesu pana melhoihna, Jesu pana cidamna thupha hong pia nung bawi aw, hong ngakta peuh in," ci-in ah a lupna paipih in, a nu tawh thupha pia in, "Topa, ka tanu melhoihna thupha hong pia in," ci-in ah, "Zan ka phawk ciangun pai in ah thu ka va ngetsak zel uh," ci. Tua nu pen Manli tekatu va kah in ah, a tekatu kahna ah Zolia kidemna kibawl a, tua lai-ah a khatna ngah ci ta zen. A ngah cianga ei mi lakah mihau mahmah khat i tapa lengsuk vingveng in zi a la lian ci mawk hi. Leitung tui dawn ken, na budget tam bei lua hi. Ihmu thei lo lawh hi teh. Khatkhatte ci ngo nuam lua, sin thei sin mawh sin, cancer nangawn piang zawzen. Leitung tui a dawn khate hi. Melhoihna Jesu sungah om hi. Lungkimna Jesu sungah om hi. Amen. Kei bang pen ka kithuahpih ka gospel group tenah a ci vomang koko ahi. Ka lawmnu'n zong hong deihsak ahih cianga kipuahna 180,000 man hong leisak. Tam lo, 180 man bek. A nuh dan ding hong hilh. E maw u, hih nuh masa la maw. Tua na nuh khit takteh hih themcilik khat nuh kik ding maw. Hong hilh hi lai. A tua pen kei zong kipuah zo lo ka hih cianga ka lawm teng in hong phinphin tawh ka thangpa in kei zong tua teng sabuai tungah tung dimdiam, ka lawmte zak ding mah ci. Kipuah dih ni. Hih pen tua za man, hih pen tua za man, hih pen tua za man ka cih leh ka kei a ka siate khat un za nuam lo, ka zak khopkhop dia kileh vatvat. Bangzah man, bangzah man, nuhang la kilamdang lo. A yang ken ka zawh nading thei veve. Bangzah man, bangzah man, a nuhanga a kilamdang lo pa min man zaihpih dinga deih. Hi lalai ve. Tua hi ciangah ka pawlpi uh ah khatvei nungak pawlkhat hong kikhawm inah, kikhop tua ciangah, sia, man kizaih dia, man kizaih dia hong ci a, ciah kei hong kheltat, ka gei-ah ka sia teng om ahih ciah kei ka ci vom lua hi, a ngote tawh kizaih aw. Ka cih leh a vek uh a dek uh mah tai lian ahi ve. Nang khala tawh kisai lo hi. Jesu tui dawn ta in. Amen. Kapkap lecin mi in hoih hong sa lel hi. Khat veivei mi pawlkhat ten sia, sia mung aw, no evangelist, speaker te pen poi mahmah uh teng ci. A bang ai tangtang zawzen a ka cih leh mi khawng man na zaih nop uh leh sinu makeup khawng tawh hoihtaka a puan phiupheu laitak zaih leu cin pha sang a kap teng, a khitui luang teng, a men nei nai teng, tua teng zaihzaih a khah. No speaker teng hong ci ei. Na ngai o. Nang muhna ah a hoih loh pen laitak Topa mai-ah a hoih pen laitak hi. Amen. Tua hi ciangah na teihkha khawng kheng se kenla Topa mai khawngah kap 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 lel lecin na sinu nu sang min ngaih bang hong sa zaw hi. Tua bel leitung tui hi loin vantung tui ahi ve. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Tua manah Lai Siangtho sungah Job tanute leitungah amah sangin a hoihzaw om lo kici ta ngial a, tua a pia pen makeup-te hi lo hi, Pasian ahi. Jesu piak tui a dawn dinginah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Khat pai lai ninah. Kahla a lian 3 a neu 27na ah, na khangno lai-in thuak zaw hat ding kisil lecin hoih pen hi. Khatvei hong sim lai ning. Na khangno lai-in nuak hat loh ding kisil lecin hoih pen hi. Nui keu la na ciamteh o. Kahla a lian 3 a neu 27 hi ei. A kahla sungah bel thuak zaw hat ding kisil lecin cinah a yang a dictionary-te ka et leh Greek ah nuak, thuak a cih pen nuak ci mawk ahi ve. Khangno pawlkhatte pen nuak hat mahmah. Lasinna a ciamnuih kha leng nuak. Worship taih tawmkhat ci kha leh nuak. A Ahih kei leh pawlpi sungah siate khat in kamsawi khat paukhialhpih kha leh pawl tai lian. A tunnate adinga zong lauhuai ahi ve tuate. Na kidop kei leng taisan kik ding. Tua ahih manin a vak nei khangno i suah theih nadingin nambat thumna ah thuak zawhatna kisil lecin hoih penpen hi. India Gandhi in ah mite hong denna suangte kholkholin inin ka lam hi. Kammal hoih mahmah ahi ve. Mite hong denna suangte kholkholin inin ka lam hi. Messi in ah kum 13 a phak lai-in bawhlung suih siam kei teh ci-in zahpihna a ngahpa hi a. Ahi hangin World Cup ah a kawngsong suh nga vei ngah hi. Hollywood rambui in ah bang gen hiam cih leh, lawhsamnate pen gualzawh nadingin khuam muanhuai mahmah ahi hi. Na lawhsapna munah lawhsam kik nawn lo pah hi teh. Abraham Lincoln pen leitungah kumpi minthang penpenin kiciamteh a, ahi hangin a tangthu sungah kiteelna ah 13 vei lel ngei hi. 13 vei a lelh khit ciangin 1860 kumin president ngah a gualzawhna tang kha pan hi. Ei khatvei lawhsam lehang kipan nuam nawn lo kha thei hi a. Abraham Lincoln in ah 13 vei ka lawhsam ci hi. Malaysia ah ansai thupi a nei ei mi khat interview, ama i nuntakna hong koici gen hiam cih leh, amah pen a pute kiangah na sem in ah an kang, sorry, mehkang, mehkang kang in ah a thupi dan pen a pu pa in a ut le beng zel, a ut le kiu zel, a ut le a taw sui. Kam khat zong pau lo a, a sep ding teng sem den ci. Tua le ni khat ni ciangin a pu in ah simmawh bawl lua ahih manin a mehkanna sikkeusa tawh a pangsa ta pol ahih manin si tolh deudeu hi. A khitui tak kelhkelh in ah, ahi hang a nasepna pan paikhia lo hi. A pu in lamdang sa lua. Hih pa a bangci mi hiam? A pangbeng phul lo, a tawsui nuak lo, sikkeusa tawh a pangsat meima sikai deudeu, kam khat beek phul lo, thadah lo, a sep ding teng sem ahih manin a tawpna ah a pu lungtang lawng kha a, a pu in a birthday a tun ciangin, ama birthday a tun ciangin midang tampi tak sam loin tua sikkeu tawh a pang a satpa sam ci mawk ahi. A mai-ah tusak interview bawl. Bang hanga kei kianga na nong sep a kipanin hih zahtaka ken hong simmawh a, na pang nangawn sikkeusa tawh hong sat a, bang hanga ciah khia lo a, hih banga hong sepsak thapai na hiam ci-a a dot leh, tua pa in ah a pu kiangah, Pu aw, kha khat ka hun pen nangma nong leisa ahih manin nong tup nop leh nang thu hi. Nong sat nop leh nang thu hi. Kha khat ka hun, ka nuntakna nong leisa hi. Kei tua danin kizo mahmah lel ing a cih leh, a pu lungtang khoih kha lua ahih manin, a pu in ah, i sai pen, tua nang omna sai pen nang tang inla, ken kei a ding saikhuai khat bawl ning cin saipi khat pia zen ahi ve. Tua pen Malaysia thupiang taktak. Thuak zawh hatna kisil lecin hoih penpen hi ci. Amen. Ei a pen kamsawi khat za leng, puanza mana taikhia laulau. A tawntungah nasep senpi lo hi thapai. A zawhna ciangah i phone sum ding nangawn om lo. Khangno lawhcing khat i suah theih nading hih zong kisam mahmah dingin ah ngaihsun hi. Lai Siangtho sungah David in kumpi ding hi teh ci-in ah sathau a kinilh a kipan kumpi tokhom a tut dong kum 12 ngak hi. David in ah kum 12 ngak a, Abraham in ah kum 25 ngak hi. Joseph in ah a mang mat leh Egypt a a mang a tangtun kikal kum 13 ngak a, Noah in a teembaw bawl a kipan a suahtak dong kum 120 ngak hi. A ngak zote, a thuak zote leitungah mi lawhcingin kiciamteh hi. Amen. Amen. Khat hong gen lai ning maw? Ok. Nai khat le langteng khawl ning. Na cim uh hia leh? Na gim uh hia? Ka cihte nga na kai ve. Kei bel thugenna a awngawng hi no a tu hi thian nai ciang uh a. Tuni a, tuzun a ka zawh lohte nitakte hong zom ning in ah. Tuni tuzun a dingah a lina ah Luka a lian 16, a neu 11 le 12na ah, leitung sumah na cihtak kei uh leh vantung sum hong ki-ap lo ding hi, ci vilvel. Sum na deih leh sum tungah citak ding. Amen. Khatvei Tedim ah sum mu ngei hing. Pa Pau Suan Paute inn mai-ah ka vak phei leh leivui in a sin phiuhpheuh pian khat saphuk lai tawh mu. A gei-ah naupang kimawlmawl napi in tuate in sik kha dekdek la mu lo uh. Ka pai phei leh ka mit hong la lian ahih ciangah kei zong amau muhna tawm ngam loin damdam a neh pheiphei. A gei ka tunte puanten tawh khuh, puanten sung pal la. Ka ciah leh sum lompi na hi mawk ahi ve. Tua sum pen thuman nuam kei leng kei a hi. Ka guk hi lo hi. Damiah ka taih hi lo hi. Ahi a, pe nuam leng a sungah laisen kat om sitset hi. Mualtuk a galkap ta na hi a, Kawlte khat hi lai hi. Pe nuam leng tua tawh ka na piak theih. Pe nuam kei leng a laisen kat pai leng kei guta hi tuan lo hi. Tua laitakin ah i lungsim ah boxing om hi. Talvom le talkang kilai hi. Khat in ah na guksa maw, damiah na taihsa maw, zang lel ve, zang lel ve. Khat in ah, Bawi aw, na piak hang nang pek khat zong sum lo mate, a ci hiauhiau khat om ahi ve. Ging lo napi in kiza hi. Tua laitakin kei zong talvom in zo zel, talkang in zo zel. Bangbang hileh lupna tungah lumin a phazah sim photphot ni ngei ci. Ip bel ip sawm lo, a yang a phazah thei nuam. Lupna tungah lumin a la sumte kai ci sim daidai leh Kha Siangtho in hong hopih zong a limlimin sim kul lai maw ci. Tua zong hi pah malam mah ve aw ci. Tua bangah na simsim cing kenteh ci nai maw ci. Guai, pulpit ah i lamlam hang tua dante haksatna khat ni. Tua le kilailai, kilailai a tawpna teh pasal si kei ning ei hi ka piak hang. Ei ai lo napi in ki-ip lah mikmek ai. Tua le kei hong pia kik dinga kensanna ka neih laitaka numei khat hong kapsukin, ka sum, ka sum, ka sum, ka sum cin kapsuk. Ka sum mu kei leng ka pasal in ka ngawng hong tan inteh ci-a a kap daldal Kawl nupi khat hong om in, kei zong paito in, hong pai dih o daw, na sum mang bangzah, na laisen min bangbang a hia, ka dot leh a sum bel ken sim khin zo, sim khin man lo. Kha Siangtho in hong hopih ciangah khawl lian kai ve. Na license card a min bang hiam ka cih leh kituak lian ahih manin a cing a cing lo thei keng, ka muh bangbangin hong pia ning ei ci-a a vekah ka na piak leh a lungdam lua kizah a khitui tolh keuhkeuh ahi ve. A khitui tolh keuhkeuh ahi. Ka lai, bang hanga nang hong pia kik ci bilbel ahi ve. Amah hong lamdang sa hi ta hi ve. Bang hanga nang hong pia kik na hiam? Ken zong ka cih nang thei lo. Kei maw, Jesu um hing. Amen. Tua lai-ah ka sum muh pen ka simkhilh loh hangin ah teng 10 pha mahmah dingin ah ka lamen hi. Sawt ta hi. Tua teng 10 a ka cihtak pen Topa in ka khut sungah teng 10 lapkip bel hong tawisak mun mahmah cih tel ing. Teci pang thei sitset ing. Amen. Tuzing mahmah in zong siapa tungtawnin pawlpi mite in khut benga nong kipsak uh. Mai kum teh no pawlpi in ah mission thauh pan cih hong pia ding cih thupha ka na san pen leitung sumah i cihtak leh Topan a lian hong zeksak hi. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Halleluiah. Amen. Ka pawlpi sung ua ka upa ka zatte uh nih khawng hong gel leng a lamdandan. Khat pa pen a nih uh a singtang vak hi in ah, khat pa in ah Aizawl pan ah a pa sum teng 7 luai. Sawt ta. Sorry, sum teng 7 lo. Sum luai in ah a pan a tho leh teng 7 a val a kipia. A tapa tawh kithuza. Nong sum khak nang cihzah sang teng 7 val hi lo maw ci. A tapa in ah, pa aw, na pia kik in, ei a lo deih khang, khantawna sum zong ding hi hang ci. A pa in ah a va piak kik leh a sum luaina ten sazian kipelh kei, no a mah hi cin na sang lo. Ei hi leng bel teci pang ngelngel ding. Halleluiah. Ka lamet loh thupha. Tua leh A pa in ah a piak leh a sumluainate na sang lo ahih ciangin a tapa in, "Pa aw, na zang ken la, Aizawl ka paito kik teh ken pua ning ei," ci. Aizawl a paito kik teh aman pua in ah, Aizawl ah a sumluainate kiangah va pai in, "Nunga nong sumluaisak uh hih teng val hi, kei a hi lo hi," ci-a a va piak leh, Aizawl a te na laibu lem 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 in, "Sazian kipelh kei, na lak nop leh la in," ci. Tua pen ka pawlpi upapa khat un, "Kei a lo ahih tel ka hih manin ka la kei ding hi. Mi in a piak nop uh leh pia un," ci. A sumluainate sabuai-ah nusia in ciah zen hi. Lawhcinna a ngah dihte kisakkholh dan tua dan hi. Amen. Khatpa leuleu in Aizawl pana leipi gei-a banah sum a luai pen teng 30 a luai, a zi in a tho le teng 300 kipia. A nupa kithuzak le teng 30 bek hi, ci ahih ciangin a zi in tua teng 30 lo teng 270 banah va puaksuk a, a bana teng ling deldel bek ci. Leitung sumah na cihtak kei uh leh vantung sum hong ki-ap ngam lo ding hi, ci. Lawhcinna, vangneihna i cih pen tuate hi a, degree hi masa lo. Lezangah ka meltheihpa citak ka sak. Amah zong eimah bangbang mah nei khol lo ahih manin a pawlpite'n sum kem dinga sawl. Aman zong sum kema muanga nong sawl uh ahih leh cin, i umte a gong kawi ngeungau khat, a muk tanin gamsai tawh khuah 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 in, nisa a pho keu sitset in, nipi ni-a sum ngah masaksak hual vilvel in um sungah khia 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 khia. Tua le kum lang cin ciangah a pawlpite'n, "Guai, i sum zat nang khat om ve aw, sum kem pan na na kem hia?" a cih leh, "E guai, kei a bel kum cin ciangah singa tawh at khap ding hi," ci lian a. "Kei a bel kum cin ciangah singa tawh at khap ding in, tua mah zat dingah kisap le na leitawi vu," ci lian. Sum kem pan pia lo hi zawzen a. Citak, citak vial liang dan maw. Kum cin mateng sum kem pan pia vet lo. Kum cin sayan sit cianga lawmpan singa le a um tawi lian. Sayan sitte kiangah, "Ho vuau, at kham vuau." A cin val le la kei a hi lo. A cin kei le la ken la lo, ci sia. Vangnei khangno i cih tuate hi. Amen. Ei pawl sum kem ding peuh kituh. Ohkhe tangtul lei ding, tang khat 100 a man pen, a dek le 95 tongah, a yang a voucher 100 atsak, tang khat a peng 5 ne. Vangneihna i cih tua sungah om lo hi. Tua ahih manin ka thu hong hial ning in, khangno vangnei i cih pen nambat khatna ah i khut sunga om tel ding. Mi khut sunga teng enga thapai lo ding. Nanga khahsuah mi a teng maimai lo ding. Nanga mah lenkip ding. Amen ci vo. A nihna ah leitung tui dawn lo ding. Jesu piak tui dawn ding. Na puan hoih ding sang a sian ding thupi zaw. A thumna ah na khangno lai-in thuak zawh hat ding, kisin ding. A lina ah leitung sumah citak ding. Hih teng in ah a vangnei khangno hong suaksak ding hi cih tu zingsang in ah tua teng Topa min tawh kihanthawn hi hang. I genna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Worship teng kahto inla i vekpi in ah dingto ni in ah tai tampi. Tuni in ah tai tampi i tun zawh nading, a gualzo khangno, a vangnei khangno i suah theih nadingin ah i vekpi in ah tai tampi sakhawm ni in ah. A tawpna ah inntek siapa i thupha piakna tawh tu zingsang biakpiakna mansak ni mah tawh. I vekpi in ah hih phatna la sakhawm ni. nei khawm ding hi. Tuni, tusun in ah, Pasian in ah nang a takin hong zang nuam a, hong lamto nuam a, thupha hong pia nuam a, hong lamsang nuam hi. Lawhcinna hong pia nuam hi. Gualzawhna hong pia nuam hi. Na dinna mun panin ah Topa na sam in, na nuntakna hong kilamdang ding hi. Tuni na kim na pamte eng kei in, mite eng kei in, leitungah mi i en ding khat zong om lo a, mi i simmawh ding zong khat zong om lo hi. Pasian in ah mihing khempeuh tungah thupha khat kimciat a kibang lo hong pia ahi hi. Tuni Mosi i a khut sungah ciangkhut um mah bangin ah, tuni nang i khut sungah zong Topan na lamdang a bawl nadingin ah piaksa hong nei khin ta hi. Topa ap inla, sungkhia inla, Topa mai-ah phaltakin ah pia in. Topa tampite adingin ah thupha in hong bawl ding hi. Taitam pente hong paipih ding a, tuipi thuk pen zai pente hong kantanpih ding a, mual le guam thuk pen sang pente hong kantanpih ding a, muvanlai bangin a haksatnate tungah hong lenpih nuam i Topa hi hi. Topa nang nuntaknate zangin ah na innkuan ading, na meltheih tanaute ading, khua le tui le minam le gam tampi adingin ah thupha hong bawl nuam ahi hi. Tuni Topa hiauming kei hong zangin, Topa nong piak pilnate, hih theihna siamnate, nong piak talentte nang adingin ah hong zangin, kei zong hong lamto hong hehpih thupha hong pia in, hong sek in Topa, hong zun hong puah in, tampi hong phasak in ci-in, i vekin a ki-ap in ah Topa samkhawm ding hi. Tuni na ki-apna bangbang Topa nang zang ding a, suktai totuai nawn lo a, mite eng nawn lo a, nang mahmah lungkim in, na innkuan tawh lungkim in, na nuntakna sungah lungkim ngiat in, Topa adingin ah na lianpi a sem, na lianpi a bawl, Topa laptoh pa, laptoh nu, Topa zat pa, Topa zat nu, Topa i thupha piak nu, thupha piak pa, tuni Topa hong suaksak ding hi. Halleluiah. Rashidi ratara mama mama. Halleluiah, halleluiah. Topa tuni in ah na tate tungin hong zang in. Topa Pasian na tate tungin ah hong lamto in. Hong hehpih thupha hong pia in. Topa Pasian khat kimciat tungah Topa, aw siamna, hih theihna, talent, aw Topa Pasian kivakna tuamtuam nong pia hi. Tuate thei in ah Topa, lungkim takin ah nang ading a zang a, nang ading sungkhia, nang adingin ah Topa Pasian, aw a kipiakhia na tate hong suaksak ta in. A vangnei khangno, a gualzo khangno, a lawhcing, thupha ngah khangnote, nute pate sanggamte hong suaksak in Topa. Halleluiah, khat kimciat Topa hong zang in. Halleluiah, halleluiah. Na tate sungah Topa Pasian lamdangte hong bawl ta in. Na piaksa talent siamnate hong khang semsem ta hen. Oh, Topa Pasian, na tate nangmah in ah a lamdang in ah Topa hong lamto na thupha hong pia ta in. Lawhcinna thupha hong pia ta in. Oh, lawhsamna nei na tate tuni a kipan lawhcing ta uh hen. Oh, sum le pai haksa na tate Topa, nangmah hauhnate zek ziazia ta uh hen. A thanem na tate Topa, nangmah kiang pan hong pai thakhauhna tawh kidim ta uh hen. Oh, a mai zumzum na tate tuni in ah nangmah kiang pan a maitaihna thuphate om ta uh hen. Halleluiah. Oh, a dam thei lo na tate Topa, nangmah kiang pan a damna thupha hong ngiat ta hen. Oh, tuni in ah Topa Pasian, a lunglengleng khuangaingai mite Topa, nangmah kiang pan ah lungnop tawlngamna thuphate hong ngiat ta uh hen. Oh, Topa Pasian, tuni in ah, oh, Mosi khut sungah ciangkhut khut a koih Topa Pasian nangmah na hi a, tua ciangkhut tawh Topa San Tuipi mat kham in ah kantanpih in ah na lamdang tampi piang a, na minthanna kilangsak Topa nangmah na hi hi. David khut sungah Topa Pasian, oh, sailing na koih a, oh, tua sailing tawh Topa Pasian, mite lau mahmah hi Topa, Goliath tungah zawhna na pia hi. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah, oh, nangmah in ah na tate a thakin hong zang in ah thupha hong pia ta in. David in ah Topa Pasian ama khut tungah tamkai tum tak ciangin ah Saul tungah om ahi khanin khanglote paikhia damna ngah mah bangin, tu sun in ah Topa Pasian na ta khat kimciat tawh kibang lo siamna kivakna nong pia khin ta hi. Tuate a telsiam ding, a lungdam ding le a zangkhia ziahziah dingin ah na tate thupha hong pia ngiat ta in. Oh, Topa Pasian, pilnate a khang ta hen, siamnate a khang ta hen, cihtaknate a khang ta hen. Tuni-in ah Topa Pasian, sepna, bawlna, hawhna, ciahna Topa, lungduai ngiat a, citak ngiat a, thuak zo ngiat a, gualzawhna ngah na tate hong suaksak ngiat ta in. Halleluiah. Topa Pasian, gam le minam a ding, khua le tui a ding, leitung a ding, mite a ding na Topa, thupha a luangkhia na tate hong suaksak ta in. Oh, Egypt gam le leitung khempeuh kial tungin om laitakin ah Joseph nuntaknate zang a, Joseph sung panin ah Topa ansalte phulkhia, amah le innkuan le leitung bup in a nuntakna a ngah mah bangin ah tuni-in ah hih lai om na tate, na maipha hong zang na tate sung panin ah nangma nuntakna ciktuite phulkhia in ah leitung in ah, oh Topa, nangma kiang hong pai nuntakna ciktuite a dawnna uh hi ngiat ta hen. Oh, mite cimawh gen thum tak ciangin ah na tate sung pan ah ansalte luangkhia in ah mite nuntakna damna suahtakna ngah ngiat ta hen. A lamna na tate nuntakna lamto na thupha hong pia inla gualzawhna hong pia ngiat ta in. Nisimin ah nangma umpihna, nangma tonpihna, nangma vangliatna tawh tonpih ngiat ta in. Jesu min in thupha ka pia ngiat hi. Oh, cidam ta uh hen, lungdam ta uh hen, khansa lawhcin nopchan thupha ngah ta uh hen. Oh, kimakhen tawh kibilh ta uh hen. Oh, prasi tawh kibilh den ta uh hen. Oh, accident tawh kibilh den ta uh hen. Na maipha ngah in ah, bawlte maipha ngah in ah, khasum dang khang semsem ta uh hen. Nangma hauhnate zek ziahziah ta uh hen. Oh, tuni-in ah Topa Pasian, hih Malaysia panin ah Kawlgam ahi, a ciah kik ahi zong, oh Topa Pasian, gam thumna lengte ahi zong, hih Malaysia hauhna, pilna, siamnate tonpih ngiat ta uh hen. Oh, Egypt gam panin ah Topa Pasian, na mite na tonpih tak ciangin ah Egypt hauhna khempeuh na puaksak mah bangin hih Malaysia pan ah Topa Pasian, na tate hauhna lianpite tawh Topa Pasian, mun hoih gam hoih thakte zuan ngiat ta uh hen. Oh, ka kisamte a manlang in ka te a ngah ta uh hen. Oh, tui tawh kisai, mei tawh kisai, upna khawlnate buaina om kei ta hen. COVID-19 pulna tuamtuam le a zing a mil sepna tuamtuam, dawimangpa nasepna, khanin khangilo nasepna na tate tungah bangmah na sukha thei kei ta hen. Jesu sin tuamin, Jesu sin zunin thupha ka pia ngiat hi. Oh, hih ciang nong lamdang thupha hong pia Topa nangmah na hi. Hehpihna kong phat uh hi. Topa Pasian, nitak ciang biakpiak la dingte kibanban khempeuhte na min tha nai ta hen. Na khut sungah na tate na khut sungah apin hehpihna pan thupha pia in. Jesu min suangin lungdamin thu kong ngen, nungta valin kong biak Pa Pasian. Amen, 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 amen.